Video ya lero tonesana amene tingapangire kuti pa phone pathu pakabwera call izitchula zina la munthu amene akuyimbayo. Ndipo sadaya nthawi tionesane kuti marani. Ndi apa choyambirira timapita ku phone, ndikupita apo pali madoti atatu, ndikupita ku settings, kenako answering and ending calls. Apa lemba kuti leave caller name allowed, muchongera apa, kenako mupanga click ndikuti mwisiye pa always, fika mukayika apa with Bluetooth or headset ndikuti imatchula zinalo only ikakhala kuti mwakonekta Bluetooth or headset, ndiye muyike pa always ndicholinga chokuti izitchulabe olo isali pa Bluetooth kapena ma headset. Ngati sikupezeka ndiye mutha kupitanso ku settings, kena kupanga search, nkulemba kuti caller name, kena mupanga click, muzafikaso apapa mutha kuchongerapo ngati simunachongere. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tionananso video yosatira.